to me. Let us go into the house of the Lord, amen. There is no better place like the presence of the Lord, amen. Afayete amen. Alanga mai hallelujah. Hallelujah. This next song we're going to sing talks about being like God, having the heart of God, the love of God, the peace of God, amen. Come on, youth in Sunday school, let's sing this song together this morning. Hey. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserve. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace like never before. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserve. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace I never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Team, let's encourage the church. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserve. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace I never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. Your love is so amazing. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. I'll never get enough for your love, Jesus. Never get enough for your love. I'll never get enough for your love, Lord. Never get enough of your love. I'll never get enough for your love, Jesus. Never get enough of your love. I'll never get enough, never get enough, never. Never get enough, never get enough, never. So good. You're so good. So good. So good. So good. He's so good. So good. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Hallelujah. There is no God like Jehovah, amen. Hallelujah. O le tusia Ezekielu na ele faalinga na ina. Le tala le atua. Fauta o te faauluina atu le manava. Ivi mamango o na ola i lea. But this song that we're going to sing, o le faamalosi tatou ainga le nei taiao. Ono le alofa tu no le atua, le wa tatou maua i le ola. A o le vesili mo oe maha o le nei taiao. What are we doing with that life? O le ale tatou me le la afai, o le ale tatou taulanga le la afai, I le ola le wa amaya le atua e avatu I le atua. And the question here says, God gives us life, God gives us hope, God gives us breath, and God gives us peace. And then it says, with the breath in my lungs, ole maanava le yateau, I will pour out my praise. Esa sa'a tulo uvi inga I le atua, amene. So we want to encourage you this morning. Everything that's in your lungs, come on singers, let's worship. Everything that's in your lungs, everything that's in your body, everything that's within me, bless His holy name. Hallelujah. Yes.
give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. Great are you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Sing, great are you, Lord. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. It's your pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you. Sing, great are you, Lord. Great are you, Lord. Sing with us. Great are you, Lord. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Let that be the prayer of your heart this morning. All the earth. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord.
manapa mai le manapa olo le manapa le nganga o le tua yo tātou loto. O tātou wanganga le tai ao. Blessed be his wonderful name. Hallelujah. Yes, O Lord, yai le nganga o le tua le mene. Just believe the Spirit of the Lord is in the house. Amen. O Lord, yai le nganga mai tātou. Yes, for my fia le tua pe a fai tātou te whātua tua matali tonu o lo iai o tātou loto ia. Glory, glory, glory a watu lau pati le tua le nei tai ao. Mai wa tala mai le langi le mamalu o le tua o whaalia le vani monimo ngā luenga o na ao. Pato te whamatnatu ia te oe o te fia whailoi ia te oe le tai ao le nei. E tali le tua i le tangata e whatalitali ia te ia ma le whātua tua. Amene, whai mail salamu e whāsfulu ma le whaiup mua mua. Na o matua whatalitali lava ia Iova. O na whaasanga mai ai le o ia te au. Ua whaafafonga mai fo o ia i la walanga. Amene. Amene. O te ngata whaatali le tua e te tala no loto. Open up our hearts, the loto te tala tātou te tutu i ono luma. Tātou te le tu e tau atu i le tua o tātou. O le tangata e mawalunga, o le ingoa e mawalunga, o le whaife au, po le te akona, po le toi ina. We stand as the children of God. Hallelujah. Mamai na yabe ina au le mea. Le lua e mala iai, ma le mea matua pala pala. Fatu ina o vai lungo le papa. Fatu mautu ina hai lau savali. This is good. And God will give out the new song for us. Watu ina le ia le pesa fo lo mutu. O le vi inga ilo tato watua. E ilo ai e to tele matata uilato. Ma fatu tua ya Iova. Hallelujah. He brought us a miry clay and put our feet on the step. On that rock. And he gave the new song and gave the new song in our mouth to sing praises to him. Hallelujah. Tis whaatanga I tātou se au mai le pese fōu. Tātou te pepese I le nei tai ao. Ma te tala I tātou wa tala mai le langi. Wa tala mai e le langi. No mama. Sing it again. Ele o lago
ya fire, no mama. So fight so Tato bibi atu, tau atu, lele olo tua lele tau. Oh masara makocho, kamai te tula upole biinga yo tato guchu. From our hearts, tato te bibi lele tau. Everyone praise the name of Jehovah. Koma sara makochoa. Yes, shamakoa tatara makasa. The presence of the Lord is in the house. Open up our hearts, people, and praise His name. Kishara makoa tatama. Our neighbor, we are being alanga malu goso to makashachara. Yes, goso. Yes, goso to makashachara. Oh, so
Yes, Lord. Yes. Amen. Standing before Him. Oh, we worship Him. Lord. Yes, Lord. Glory. Yes, Lord. We worship You this morning. We bow down before You. Keep on, man. So truly melna chiyai. Jato wifo. Jato jabwai. Ya Yehova. Kama kashatara magosomas. Karama kosotara. We worship You. Klama kashat. Kama koshara magashara. Koshatara mama. Mama kashara. Glory, glory. Hallelujah. Standing with nothing. Let's worship Him. We bow down and worship Yahweh. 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 Sing it. Oh, sing. We bow down before Him and worship. We bow down and worship Yahweh. We bow down. We bow down and worship Yahweh. Sing Yahweh, Yahweh.
Tato tapua ile tuole babau.
Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. Yes. Pour out those husbands. Pour out. Come on, so Tora. Get you. We bow down and worship you. Every knee shall bow unto you. Every tongue confess the Lord of Lords. Oh, Mama, so kototora makashe. Yes, Lord. Alamakosho makashike. Yes. Hallelujah, Lord. Koramako shototora. Isharamama. Yes, Lord. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Sing Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, oh my
Chacho tula imai le nei chayao. Ai langona le nganga le tua le mene. Chaofi le mamalu. Yes, Lord. Si ilo lima ile tua le nei chayao pa. E mana mia le talo. Fa malolonga le tua ile tino. Fa malolonga le tua yo tatu loto, tatu wanganga. Believe and trust that the Lord is God. His name is powerful. I speak Jesus in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every sickness, every problem. Yes, ma toktevala au le swafo Yesu le tayo le ne. Swafo wa yai le fa malolonga, le swafo wa yai le pule ya, le swafo wa fa benao na manuia ayo tato loto. Just believe in that name, the name of our Jesus. Glory. Fa fitai le swafo Yesu le tayo. So stasio mai mo le tayo no miel te talo o atu fa malolonga le tua ilo fale. E o atu fa malolonga le tua le mele la tayo pol vale. Yes, when we speak the name of Jesus. Hallelujah. Yes, shout the name of Jesus. Tato walalanga le swafo Yesu. The name of Jesus above all names. Komakata. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression. Oh, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. The healing is here. It's on you. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Halanga Yesu mai maunga. Yesu yala tetele. Lesu afa lesu lai le fili mana au. Yesu malonga ina. Tau tau lo baia. Yesu. Yes. Yes. Halanga Yesu mai maunga. Yesu yala tetele. Lesu afa lesu lai le fili mana au. Yesu malonga ina. Tau tau lo baia. Yesu. Halanga Yesu mai maunga. Yesu yala tetele. Lesu afa lesu lai le fili mana. Yesu malonga ina.
suafa mamalu. Olo suafa mamana. Yes, claim your healing. Yes. Hallelujah. Life, every sickness in the house. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Papa Yesu. Hallelujah. Elaya se chacho ele mna mia le tachalo. El temi tato te maai. El temi tato te mna mia el sosoni. El temi pa uwa tato lo te mna mia tato le suafa Yesu. Amen. Le suafa faula ngam te sia me uma. Thank you, Jesus, for your name. Hallelujah. Mato fa fatai le nei taiao. Au mato tapuai lumo lo mamalu. We felt your presence in us. Olo yai lo mamalu le mene. Mato ala langa le vi inga. Ma mato langona le pai mai oe lau fa malo longa yai mato. Tai le fa malo longa le tino keriso. Ia vi ia lo suafa. Mato te pati patia lo wanga le leile nei chaiao. We give glory to your name. Hallelujah. Praise your wonderful name. Hallelujah. We love you. Mato te alolofa ya te oe. Ia ya te oe lo vi inga ina nei chaiao. Galue mai oe por kalame umo le nei aso. Fo ile vi inga ya te oe lo mato wali. Mato faola. Tato ala langa fatasi amen. Praise the Lord. Te mai sa pati mo Yesu le nei chaiao. Smile, lasa mai smile voile. Fatsanga le spito mai fata lofa iai. Wa lefta o mantata wo lumo Yesu. Amen. Ele yolte mino fulalo. Fata lofa. Praise the Lord. Ya umontatu fata lofa. Ya ona lala le lalo. God is good all the time. Ele leile tua, yo taimi uma, le leik te lau fai pese. Praise the Lord. Ya le leik tai au, tātou whaafitai le li, ya in le fo yaso fau, tātou te ala mai i le aso ma le aso, oti lo tātou tangata tuai, whaafo wina lo tātou tangata fau, le fa mai le apostoles. Ola yaso uma le tangata fau, amen le moi le po, ya sau le au, whaafo wina i tātou i le nganga o le tua. Lei tai au whaafero yatu, il pa ia mal mamalu le tātou sauninga. So nga mamalu, ya olo o mai moa mai foi, ya nisi mai Australia, Amerika, Alaska, even Samoa. Nei tai au foi, ele ono foia le no fo tātou matua. Ya Silvia, ya pa pe foi le foto ai Silvia le nei tai au, ya la wai Samoa tātou matua ya dan mamam. Whaafelo yatu pe a whai o maua mail sauningo le leitai au, te tonu i olo oanga le leile atua, ilan wha malo longa ia te ulua, ia a olua a wai atua i ngā luenga le maola i te tonu Samoa. Ri atu le leitai au, pa i o sauninga i sunga i whaafenga inga lau whai ngā luenga
malu le tua, o tu fal tua, ia malo le soifua, malo fol talo. Le ngata lea ia e whaafelo i foi. Ia i le masenga le au sina, le au mātutua. Ta māma tina mātutua o le tātou lotu. Ia ua whaimwha manuianga o lo talo mai, ia mo tātou ia so uma. Tātou e o ngā lulue, ngā lea tua. Ia whaaftai tele la o tu ngā luenga, o te taloina ai o mātu tiu te mwhaiva, o lo ngā lulue, ngā lea tua. I le aso, ma le aso. Ia le ngata fo i lea ia whaafeloa i pa i o le soundinga, leadership, te sengo toi ina, te akono, ia e maise fo i le lo o le tātou ainga. Mai e a mātutua se o i whanau ainga te tas. Whapto fo i le whatalofa le nei tai ao, nga tō mwhai o na maua hua mai ma tātou whai soundinga whatasi le nei aso. Welcome. Ia, whaafeloa i atu. Ia i le soundinga o le nei tai ao. Ia mai le ofisa tutonu o le maola po le Livingstone Evangelism Ministries. Ia i tutonu o New Zealand nei, whaatalo whaatu, i le suafo Yesu. Tātou pokalame o le nei aso, semi o na whailoa lea le sunga le whaila tusi. Ale la halu tātou pokalame. Tālo le tātou pese, ia o na tutu le ilunga o le vaenga le alwhaia o ngasasa, ma le a o ngasasa, ia o le ua lata mai le lotu tamaiti. Ia tūti o nei. Awal pisa tele, ai tūti a ngai o, ia, i le meo lo ia tātou visenga na mula o ngasasa. Le la tāl tātou pese, ia ona o le le fionga le tua. Know how, you may not know when, you do it again. You may feel down and feel like God has somehow forgotten that you are faced with circumstances that you can't go through. And right now it seems like there is no way out, and you're going under. But God's proven time and time again, He'll take care of you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. And if you just take one look at where you are now and where you've been, He always come through for you. He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, and He'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken into. But He's the God of the stars, the sun and the sea, and He's our Father. He'll calm your storms. He'll find some ways to fix things for you. He'll do it again. And He'll do
Yes, He's still God. Yes, He's still God. He'll never change. Never change. Yes, He's still God. Yes, He's still God. And He's fighting for you. Fighting for you. Just like Moses. Like Moses. Like Daniel. Like Daniel. Like Shadrach, Meshach, Abednego, He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. You may not know how. You may not know how, You may not know when. you just may not know when. You may not know how. You may not know when, But He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. God's gonna do it again. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Mātou te whawhetai ia te oe awai te whaia ia te i mātou. E te whātaunu wina ia te i mātou. Tu mau atu ia te oe le vi inga i le nei tai ao lo mātou utua. Hallelujah. Angalelei oe i toi polo kalame o le nei aso lo mātou tama. Whātaunu wina e lau o fio i le whaiunga. Fo i le vi inga ia te oe. Hallelujah. Ono o Yesu wala ila mātou wala au. Amene, amene. Amele mai sau pati fa manuia i lau fai pese. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ya. Fatalofa i li swafa manu malo tatu oli faolo Yesu Keriso. Mawalunga taritonu le manatu i le swafa lea o mafuai nun tatu feiloai. I mga fatau soifua i le alofa ma le anga le lei o le atua. Fatalofa i au na stofi le atua, mautou falitua. Fatalofa i nai o tātou mātutua. Fatalofa fo i taitainga o le kālesia. Sunga i toi ina, falitua, chakono mautou falitua. Le lava loa o le tātou i kālesia, whai on tātou mafuta le nei tai au, fatalofa foi. Ia i lātou o tātou whai tāpua inga fatasi. Hallelujah. Ia i le atua lona vi inga, i mea le lei, ma mea mātango fie o ia saunia mo i tātou. Ia ele ngalo fo le fatalofa ina i tātou mātua. Tātou te leo mafuta i le nei aso. Ia e taritonu e isi taimi la te mata ina ai le por kalame. I nei tai au. Ia e fatalofa ia te olua. E ui ana. Ia e taritonu o mātou loto o loo whapenao na tātou iai fatasi luma o le atua. Ia i le nei tai au. Vi ia le atua. Ia wanoa wa ia tapena mo i tātou. Ia e whaftai le atua. Ia ono le wanoa wa ia whaia. Ia utulai ai fo i le nei tai au. Whaia uma. Ala vao lona fina ngalo i le nei tai au. Alua le whaftai mātua. Ia ono le tatala o au i lungo le. Nei pule la. Ia e langona ia le whamaualalo i lumo o le atua. Ia oi le tangata ua. Ia whaftai i le atua. Ia nei a sila fia le aso le nei. Ia, hallelujah. Ia. E tono tātou o le upo le atua le nei tai au. O le amoa se upu tātou te
A so ai fo I matufa I le nei tai au. O le matai o le lusu lima o le fai upe sulua ma su tolu. Ia ona toi su leo lau tusi I le Roma le sfululua fai upu mua ma le lua. Al kai lua ia. Nai fai upu nai. Tala noa tua I lu finangalo le nei tai au. Matai o lua lima, su lua sfultolu, ia ma le Roma sfululua. Ia fai upu mua ma le lua. Hallelujah. Au maulau tusi ia. Alanga mai amene. Mene. Hallelujah. Ia tatou fai tau whaatasi la ele. Matai o nai lusu lima. Arono fai upu sulua ma su tolu. Ia. Tali atu o ia. Pape atu. Moni. Fai atu ia te utou. O te le iloa utou. O lea. E utou matalai. O atou te le iloa le. Sawaila tali o le tangata. E lau fai tau le Roma na sulua, fai mua ma le lua. Ia, tātou fai tau whaatasi, le nei, le au soe. Ono le alofa muti vale o le tua. E o tautu ina atu o tau. Saulanga e ola, ma le malie. Mea le tau ai o nou tau whaia. Awa foi tau tia mi o whatasi ma le nei lalolangi. Ai peitai. Di wina ili toi fuata ina o tau loto. Na iau tau ilo. Finangalo o le tua. Mea o le lei. Ma le malie. Ma le ato o toa. Hallelujah. Whapese matua o te fia tala noa ia te o le nei tai au. Ia saunia oe mau I taimi uma. Pe ia tapena ina oe mau I taimi uma. Hallelujah. Ile Roma lea sfululua. Pe o fai upu sa fai tauina. Le nei le au soe. Te ai o yatu ia te o tau. Ona o le alofa muti vale o le tua. I o tau tu ina atu o tau tino I le tua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le mali. O le mea lea e te tau ona o tau whaia. Au o foi tau tea mio whaatasi ma le nei larolangi. Ai peitai, ia liliwina I le toi fuata ina o tau loto. Mai o tau sue pese a le finangalo o le tua. O mea wale lei, male malie, male ato atoa. Hallelujah. E mana o mia le liliwina po le toi fuata ina po o le salamo tātou te iloa ai le finangalo o le atua. E le se saulo il faotanga pe sau te tono le ainga o le atua I loa loa. A le tāua I o le mele o le ono sai o le tangata. Pe tu mau o le tangata. O le ono sai po le tu mau o le tangata o le tapena ina lea o ia e le atua. Po le whatu mawina o oi te tonu o le ainga o le atua. O loo ngā lue le atua e ta pena ina lo tangata. Hallelujah. Beia ona matu le nei tai au. O le tāua ia o le ta pena ina o le ola o le tangata e malama ai o ia. Hallelujah. I le fina ngalo o le atua. O le fina ngalo o le atua. E le nau na lave ino oe ma. E le nau na lave ai o oe ma. Ai mana o mia le suia o le olanga. Hallelujah.
E mana o mia le suia o le olanga. Langa o le olanga suia. O le olanga e mafuta i le atua. O le olanga suia. O le olanga nate i loa le atua. Au tātou o maili savalinga ma. E te tonu foi le loto e. Le aia sisi na sauloa. Amen. Tofu tātou male. Meana lawe ai mai ai e le atua. Tofu tātou male meana whaoso mai ai e le atua. A olona fina ngalo a lofa le i tangata. E wha mauti noa i le loto o le tangata. Le lofa o le atua. Le ala e tala noa ai paulo. Mai atu ina atu o tau tangata i le atua o le taulanga ola pa ia ma mali. Haleluia. Na folo tātou malama lama lea i le fina ngalo o le atua i lona feta lai mai. Pe a uminga e sau whai se mea. Ai a whai e. Oi o si tangata e te mā teva ngō fie. Ma e vai ngō fie. Ma e solomuli ngō fie. E whainga tā ia na pipi i ai o se. Limu. Amen. Langa o le maa tā vale solo. E le pipi i ai se limu e tasi. Na o le tā ua leo le. Sau o le tangata. Nofo i lalo. Whalongo. A o tapena e le atua le soifua ma le ola o le tangata. O longa lue mai le atua. I ala maua lulunga tātou te le iloa. Tātou te lei mawhauwhawina, even me. I lei mawhauwhawina au te tūwha pēr i luma i. A o le fina ngalo leo le atua. Ngā te au mai le tangata, mai le siu. E ave i le ulu. Amene. E tā ua lalo ono saia i ngā siu. Pe a whai oe le e ke li siu. E ke ono saia i ngā se i e ngofo mai o lunga le ulu. Amene. Langa o le alofa le nā o le atua. Le tala noa ai paulo, i le alofa o le atua. I le anga le lei o le atua. Na tu ina mai ai lo nā lo pele o Yesu Keriso. Wau whapea lava o nā alofa mai le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ai lo nā tali e to tasi. Ina ia le whanu se tasi e whātua tua ia te ia a ia maua e ia le ola e whababau. No winga. Na o le tangata whātua tua. Paule o le tangata, na te maua le ola e whaabau. Haleluia. O le tangata whātua tuala. O le tangata e nofo umi se mea. Haleluia. Thank you, Jesus. Haleluia. Mai le roma le valu. A wao oe, e ila le tino, o loto atu i mea le tino. A oe ila le anganga. E loto atu i mea le anganga. O le tapena ina e le atua o le tangata. E le tapena wha le tino e tapena wha le anganga le tangata. Haleluia. Langa o le tino e wha lawe lawe. Langa e whaingo fia i ana nofo le tangata i mea o le tino. A o le tapenanga le atua lai tapena ai le tangata. E tapena i le ola wha le anganga o le tangata. Langa e malama le leile anganga i mea le tino. A ele malama le tino i mea le anganga. Haleluia. Le alau tātou o maine. Na tātou le iloa. Le avanoa lea e whai e le atua mo i tātou. O le tapena ina whaatawhine tō anga o i tātou. Pētai tai mai i tātou le wha o le tanga. Ina ia wha o ngā ina. E wha o ngā ina tātou. Amene. Wha ngā ina lau oi. Po o tofi matiute ua tu wina tu ia te oi. O lauvi inga lea i le atua. O lauvi inga lea i le atua. O aso uma o le ola o le tangata e vivi ia i le atua. Ai whawhewheo na e tū i luma o le atua. Pe a whai e le ma whai e ni lima o na au na ina le atua. Aleluia. O le tapenanga leo le tangata. E whaa ma maina le tangata. Meu tātou o ipu.
Filifili le atua. Haleluia, pe ia nga filifili o le tangata le o Paulo. Mai o le ipu o filifilia e alu e momoli lo ingoa inu esi. Whaftai le avano tātou maua, a wana whaatamala Israelu le avanoa. Le alaua maua ai lo tātou avanoa. A ua mauti noa i le loto, e ile kaimi e koe ni liu mai ai le vaenga lea. Amen. E ile taimi e koe li liu mai ai le atu nuu o Israelu i le atua langa o le atua lea o lo latou atua o Israelu fo i o le atua na osi fea ngainga ma le atua o i latou o tangata na osi fea ngainga ma le atua. Mai lao lea e pei e wha le tonu mai loto o le atu nuu le i a tātou. Amen. Ai whaafitai le atua ono o le avanoa ua ia whaia mo i tātou. Nonu inga, e le tatau ona tātou whata mala i le avanoa ua whaia e le atua mo i tātou. Haleluia. I lao le, o le winga o le whamtalanga i le nei tai au. E mana o mia li liu i toe fuata ina, pe sala mō le tangata. Langa e le mawhai ona e au ona ina le atua, pe le mawhai ona whatau wina o e mea e fina ngalo ai le atua, pe a e le ola wha mamaina. A o le upu o le atua, e le sisi mea, o pau lea o le mea, e wha mamaina i tātou. Langa tātou wa ai ai le tala lea i tau pou ia. Tangata whaatali, o tangata whaatali tali. Whai mai e wā lea isi, ai popoto isi. Mai o tau pou wā lea, na ave ala tau la mepa, ai leini ala tau suau. A o tau pou popoto, na ave ala tau la mepa, ma ave ma ala tau suau. No wha le matu atu le loto i le atua. O le ale, i le mafu anga o le mea leo le, o le la mepa. E mai le scripta fo i le, o fionga o le sulu i o vaema le malama lama i o wala. O le upu o le atua, o le la mepa le na. Haleluia. Ai mumula, e mumu ai oi. Amen. O le la mepa, o le upu o le atua. Ai ina ua tuu i ante oi, o na mumu ai leo oi. Nono winga, e ata ngia mai, le upu o le atua, po o le atua, i ate oi. Amen. O lounga lue ina o le upu o le atua, le fai mai la ia lea, tutu le la mepa, ma tuu i lunga. Fasu sulu atu. Aua le kukua ma tuu i lalo. A ia tutu ma tuu i lunga e fasu sulu atu i fale uma. Ina ia o atu i aile malama lama. E ua wha malama lama ina i tātou i le upu o le atua. Haleluia. Pai mai leo le vaenga lea e. E va lea. E le ingia latou sua hau una oma i latou. Haleluia. Le tā ua i o le melea. Tua atu fo i le loto i le atua e vesili i le atua. O le ale winga o le sua hau. Amen. Haleluia. Kei lo le mesa o le sua hau. E sau mai le atua. O tuli vai. E kafe mai e sua hau. Haleluia. O tuli vai i le atua. O lau mafuta i le atua. Le amai e le sua hau. Le leionga mumu le la mepa. Haleluia. E mawhai au nga e ilo le upu o le atua. E mawhai ona e ilo le upu o le atua. Ai e le teimie. E pe e la mepa. Pe a le wha maina. E kele loa tātou le tino. Le mumu le la mepa. Ai pe o le winga lea. O le tala noa i ante oi. E tala noa i lo loto i le nei tai au. E whai loa. Haleluia, le winga o le upu lea o le la mepa le atua. Po o oe, po o le upu o le atua, uata ngia mai i ante oe. Wola le tangata i le upu o le atua, uata ngia mai ai le atua. So o le saulao le atua i ante i tātou. Sau e la vea i tātou.
O le atua la veai. Hallelujah. O le atua la veai. Na sau e la veai I tātou. Langa I ei taimi. Le whaatali mai tua. E iei pua ngā ia la o mai a tātou. A o le tāua leo le tangata na te talia ina. Le lavea inga le atua I a teia. Ngā te iloa atu. A unoa le atua mai ia. Ele ai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Me le fai upule e lua o le Roma. A ua fo I tau te ami o whaatasi ma le nei larolangi. Ai peitai ia liliuina I le toe fuata ino o tau loto. Ina ia o tau so e PCA le fina ngalo o le atua. Lai whaasa mai tātou. A ua fo I tau te ami o whaatasi ma le nei larolangi. Al mele le tele na le kai tātou. E no foi to tonu o le whale o le atua. E ola I le wha o la tanga le atua. Ai laku loi tui o. Amen. E alu loi tui o a mi o I wha atua I o. A o le ava noa ua whaia e le atua. E ta pena ina ai tātou. Ina ia tātou I loa le fina ngalo o le atua. O mea ua le lei. O mea ua malie. O mea ua ato toa. O le fina ngalo ngalo le atua ia oi. Ia e le lei. Ia fia mai le atua ia te oe. Ia ato toa me te whaia. O le tapena na le atua o lo tapena ia te I tātou. O le lavea inga na le atua o lo lavea I mai ia te I tātou. Langa I keu kākou. Wha au le lei tātou, au le lei uma o kou. Amen. O tātou au le lei ono o le atua. Awa sa ese alimen tātou whaasanga ia yaso ia. Kako au le anga ai. Amen. Hallelujah. Au le anga nai ke manga o ai e kawi. Amen. Ale o tātou o mai le wha o le tanga ma tātou I lo le fina ngalo o le atua. Ea, au ai ke kawi masui. A ita mai whawhanga. E ke kawi whawhanga I ke le tau I masui. Nungo inga whamai a ita mai le o lo whai o e mongo lai whai fili mai ante o e ai whamai ea. E ke kawi whawhanga. O le upo le atua. E ke alofa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mele Isaia le fasfulu. E vai matinga ina ta mama tutua. O tau le lea foi e pa u lava I lātou. A o e whaatalitali ia Iova. E toi whafo wina ro lātou malosi. Lātou te si ia e apa au e peio a eto. Lātou te whemo ei a le vai. Lātou te sava vali a le tinga ina. O e whaatalitali I le atua. O e mana nao I le atua. Hallelujah. Nanga e mawhaianga e ngofo mai. A e se ale mela I eilo loto. Amen. E mawhaianga e sao whai mai. Ia e se mela e ta whao solo mai eilo loto. Amen. A le tā ua I o mo le tangata. E sau I to tonu o le whale o le atua. Na te iloa o lo o whau ia e le atua. O lo o tapena ia e le atua. E whaia le fina ngalo o le atua. Hallelujah. Glory, hallelujah. O lo ta pena I tātou e le atua. Ia whaia le fina ngalo o le atua. Ai le whaia lo fina ngalo. Amen. Me lana na ese le tā ua. Ai male manuia o savalinga le tangata. Ea, e o whaatasi ma le atua. E tuulona lima I le atua e taitai e le atua. E ava I le atua. E matau I le atua. O whea lava e ke aru iai. E le mawhai o nga e lafi I luma o le atua. E le mawhai. O loo sisila whafonga o le atua. Mela ngā le tala noa I le upule. Tai aule. So o se tangata I sau I le atua. O le tangata o loo tā pena I le atua. O loo sauni I le atua. Mo ngā luenga le leina saunia I le atua ana mua.
whaongai oe whaongai au. Hallelujah. So o tātou uma lea tātou te tonu, o tātou o whaivi inga i lea tua. O a me ke whaia. Hallelujah. Le la wha solo i whai lalo le tusi. Nga e whai tau le i mea ia e. E tala noa mai ai o tofi ua whiriwhilia ai tātou e lea tua. O lau vi inga. O le leinga e whaia. O lau wha maoni i le tofi watu i ante oe. I ei loa. O lau vi inga na i lea tua. Hallelujah. E me ia whiriwhiri oe ke whowai. Whowai ma le loko mau. Mata mau. Ngo winga o mea uma ele. Whai mai o mea ua le lei. O mea ua mata ngō fie. O mea e sau ngia e lea tua. Langa le e tala noa mai le upu ia i tātou le nei tae au. E koe wha manatu e toe ta pena. E koe ki maka le upenga. E toe tilo tilo i eili tangata. Langa e o le whai unga o le mea. E ye isi e le o. Hallelujah. E langa e le. Aua tātou teo mai wha teme i luma o lea tua. Aua tātou teo mai le i loa le atua. Langa o le atua na te wha masino ina i tātou. O le atua na te whaia le wha masinonga i tātou. Hallelujah. E le ma whaia o ngā kako kali atu le wha masinonga le atua. Ma e whai atu e le mea na whaia i le na whaia o ia. No. E le ma whai. Ngā ro kako uo wha alolongoa. Pe a whai le whina ngalo le atua. Hallelujah. Hale tā ua leo le upua le atua. E ta pena ina i tātou. E wha mama ina i tātou. Mo le whaia o le whina ngalo le atua. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Me le whai upo e tolu. O wao le lofa tu noa o tu ina mai ai i a te au. O te whai atu ai i a te o tau uma. O te whai atu ai i a te o tau uma. Aua le wha sili le manatu o se tasi i le mea o te tau o na manatu i ai. A ia mamā le manatu. Ia tusa ma le tofinga. Vai le mea le tala noa mai ai le atua. Mai aua le wha sili lo manatu i le mea i te tau o na e manatu i ai. Whianga ke manatu i ai. Whianga ke mawhauwhau i ai. O e mawhauwhau i le atua. Po wha sili aku lo manatu i le atua. Me au le whaasili lo manatu i le mea ua tatau. O le mea lea e kakau ona e manatu i ai. Manatu i le atua. Hallelujah. Au le whaasili. Me ua ke whaasili longo winga. Au ke manao kui o, ma o. Ia kasi lo manao e ke manao. I manao i le atua. Nanga o le atua e onga mea maa e ke mangao i ai. Amene. O le atua langa ke winga mea maa e ke manao i ai. Ai manao i le atua. Then God will give to you. E ambatu e le atua i ante oe. Mea umanga. Hallelujah. Glory, hallelujah. E me wasila fia ia. Mea umana o ngā i ate outou. Ai outou mua i sa ili. Lona malo, malana, ami o tonu. Nono inga. Fai mua. Faasanga mua i le atua. Nga vaku le atua o mea ngā i ate oe. Ngai ke mangao i ai. Hallelujah. E a whaia ke manao i le meanga. Nungo winga. E in vain mea kako ke whaia. Hallelujah. E se le mea o iei tātou pe a whaia le kako ke le whaia le mea whina ngalo i le atua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whaamali e aku awa kau whaale tonu le vaai. Hallelujah. Te mea whai upo e wha. Awa wha pei o i tū tino e tele. I le tino e tasi. A e le tasi se whaiva i tū tino. I tū tino oma. O le kapenga le atua le kapenga mai. O le wha mao poponga o tātou. Awa lange e manatu e. E kukusale mea waku ia ke oe marisi. E ese maa mea mai ante i tātou. A o mea ia mai. Le atina enga o le kalesia le atua. Amene. E pi o le sie. E kiv. O le sie wha mawhangawhanga. O le sie kalango aku ia ke o le upu. Ai le ia mai e whaima. Langa e whaimai. E kasi ale tino. Ai ese i tū tino. Ai aunga i le tino e tasi.
ese le tāua o ka ku whaatasi. Hallelujah. Le tāua ia. Po le alau wa ai aku ilesi. Au ai ke whaapeo. Amen. Langa ese I tū tino. Ai tasi ale tino ka ko ke au aunga umai ai. Hallelujah. Mai pia ke le iloa insingia. Ke le iloa konfiki sesi. A o tangata ia ua tā pena mai e lea tua leo a mai kongu I. Ea, e whai alau ka avale lesi kai. E ke kalianga I luma I lesi taimi. Amen. A uai ke kami a e uai lo kalianga I luma o le fōma. Lea e ka penga mai e lea tua. Lea au mai e lea tua. Ongo lea, o longa malo. Hallelujah. Au le tāua ia o le tapenanga lea tua ia I tātou. Ai o kako I loa le lei whai lea wanoa ua whai e lea tua mo I tātou. Nangai whai mai e o le kaimi e koe. E koe fo'i ai I sala elu I kongo le latou. Amen. No inga, e koe fo'i inga ua iai le mau poponga, ua iai le tasi. A o le wanoa le kako ke maua, whai a tasi. Hallelujah. Pe ese aso, kasi ale loko. Hallelujah. Pe ese a mea ke leke au aunga mai ai. Ia kasi ale loto kako ke au aunga ai. Kako ke au aunga I le atua. Amen. Mai e whai pei o lai kako ke whaia I le atua. Ai au aunga pei o lai ke whaia I le atua. Hallelujah. Pe ke sau e asu leipu vaia kia. Whai pei o lai ke whaia I le atua. Amen le. Pe ke wha malosi lo uso ua vai. Whai e pei o lai ke whaia I le atua. Langa o le wha masinonga le atua. E sau ai mea ia. Hallelujah. Pe mai ngā ou le whale pui. Ko ke le ia sia. Ngā ou mai. Hallelujah. O wha masinonga ia le atua. A o le tapenga le atua le ka penga I kako. I o tātou iloa. Awa noa ua ia whaia mo I tātou. Ea. E vi I ailo na suafa. So le wha mamaina lau I tātou. Po le tapena ino I tātou. Ina ia tātou iloa le fina ngalo le atua. A wae. E lea ia sesi e ka whao I whafo I o sauonga iloa le mea le tala noa ai. Amen. Hallelujah. Le ai. O lo ngofo ai. Ai tala noa aku tēti aoe. Kai wha alongo atu lea, sole. O lai whau oe lea tua. Amen. Le kalangu aku whaifi au. Hai wha alongo kunga. O le ai whau oe lea tua. E ke ongo saia iala I. Se ia onga e vai atu. Ua fua. Amen. Langa so se la au e koko. E koko e manga o mia le fua. Hallelujah. E le se whai whako anga e wha moe koko se la au e manga o e aunga I fua. O le whai whato anga e manga o e koko le la au. Ia maua longa fua. Langa ia, o le fua, e au ngā. Whai mai Yesu, pipi I mai a kia, o au ia te outou, o ngau kou fua lea. A wātou te le ma whai a se metasi, pe au le iai a te outou. Ia u kou iloa le melna, kou ke le ma whai a se mea pe ale a Yesu. E alanga ku maula au vaenga ia I e pespese aki o Yesu. Hallelujah. E ala fo ngai fia mai sau. O lai kalango aku nganga pa ia oi. Amen. Le ke la ngonga le kau kala nganga pa ia te oi. Amen. Hai longo fia le kanga kai. E se ale me kam tami mai ai. Amen. Ka uanga langa o le tasi fau ka ko ia tasi ka ko I luma o le atua. E ka penga I ka ko penga nga ese mangava nga ko fanga ngau mai ai. A o le fausanga le atua. E ai fa ngau ka ko wele nganga. O lo fa nau I tātou wele nganga I kasi le nganga le fa ngau tātou. Tongo winga, o le mele le manga o ile atua ia tātou kasi. E le ila se me whainga tū mai le whanau o le atua pe a o ngakasi. Amene, langa o le iai le atua. E au whaatasi le atua. Mei o le mele ilo ai o so o moni o tau pe au kou whealwhangi. O le whealwhangi. Hallelujah. O le whausanga le atua. E whau ai matapena ili tangata. E tutu whaatasi. E au na tasi. Hallelujah. Me fela nga sau e va ir. O lisi mea nga o mea ato o toa. E ke fai mea a koa e ke re fai mea afa. Amen. Langa ia. Langa o le atua le ka penga o le atua fai mea a toa. Amen. Hallelujah. O lo pipi I le atua. Ea e ka penga I o le atua e ke fai mea ato o toa.
Haleluia. O lo pipi I le atua. E ka penga ai oe le atua. E ka penga whawhawhine tō anga oe le atua. Ea, langa iai le whina ngalo o le atua I ake oe. E manga o le atua I ke malama lama I ake ia. A o lo tū mamau. Haleluia. Po o lo pipi I le lalo langi le tala noa I le upu. A ua fo I tau te a mio whaatasi ma le nei lalo langi. Ai ia toe fuata ina o tau roto. Ma ia o tau so e pese a le fina ngalo o leri. O mea ua le lei, o mea ua maalie, o mea e ato toa. Fina ngalo ngao le atua ia te oe. O le upunga le atua ia ke oe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mwen fai upe ono. O lo ese foi a tātou mea e tuwha ina mai I le alofa tū noa. Ua fōa ina mai ia te I tātou. Po o le profeta ia whātatau ina ma le tofi o le whātua tua. Wewa ai ele mele tala noa mai. Profeta whātatau ina ma le tofi o le whātua tua. Hallelujah. E whaasolo I fōa I lalo. Po le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le fōai mea ia whaia ma le matamau. O le tapena ino I tātou e le atua. Po le sau nio I tātou e le atua longa. E le aia se mea la leon tātou se. Pe a kako malama lama le leile upu le atua. A e whaia ke fōai ma lea matamau. Le kalangoa ma le upu ia ke oi. Amen. A whai o le profeta ia whai e whakakau ma lea whātua tua. Amen. E le se tātou. Hallelujah. E le se mea la lenga whase se ina I tātou. Io tātou manatu mo tātou langona pe a whai. Ea, tātou te wha moe ma wha lango I le atu. Mai ua liu tino mai o ia. O lona lea whina ngalo alofa I li tangata na liu tino mai ai o ia. Nga sau e wha I loa ia te oe. Lona alofa. Hallelujah. Sau, a fio mai o ia I le laro langi e wha I loa ia te oe, wha I loa ia te au. Lona alofa. Hallelujah. Tāua le nao whina ngalo o le atua. O le tāua le o le upu o le atua. E ta pena ina ai I tātou. E sau nia ai I tātou. E taita ina I tātou. Ma whaatau nuu I tātou. I le tau nuunga. E le kau matea foila. A e folo ai ai le mea lea. E le se mea la lenga. E le o I le mea le mana o mai ai. Whamai ngā. A ve esele. Le I auri to o lima. A lo tala noa I se fulu leo lo tala noa I le se lau pasengi. O tala noa I le numera atoa. A o le lima lea. O le ukoso le ukoe vavai esele. Le mea sa tatau o nga o iai. Sa tatau fo I le lima lea. O nga o I o. Pe anga le lei o na ola ina le finangalo o le atua. Pe ana le lei o na latou whaia le upu le atua. Pe ana le lei la latou whaalongo. Pe ana le lei la latou muli muli. La latou savali. Hallelujah. O le kahua le upu le atua. Amene. Anga o le lima lea, ma whata mala. Ai sea, le se kakalo. Le se o langa tatalo. E ma whai onga e loa le upu. Ai ale ai sou o langa tatalo. E au anga las le upu ia oi. E ke feio le upu. Pe ale ai sou o langa ma futa I le atua. Hal mele ngā lenga maua le la me le soau. O lea, o le kuri vai. Hallelujah. Ngā uku mai hale le atua. E mai le malosi. Latou uma e whātaritali e te ia e whawhauina o latou malosi. Sia e pa au e peo a eto. Latou te sava vali e le vai latou te whemo ei. A he le tinga inga. Whai on koe kaungi mea whapea. Amene. E ka moe e ke le ki ngā inga. Sa vali e te le vai. Oi, nga o le atua nga ke mawhai ana whai. Only God. Nga o le atua. Nga o Yesu lea tātou te muli tai ai. Baua leo ia nga ke mawhai. Baua leo ia e mawhai o na whātino inga le mea lea. So why not? Ai se ala a kako le muli. Ai se ala lai on tātou le ustai le mea whina ngalo ai le atua ia te I tātou. Pe a whai olona whina ngalo lea ia. Kau ke ka moe a kau ke le ki ngā inga. Si ia o kako kau koi inga ala si I fo nua kako kau au. Amene. Tātou te le vai, tātou te le tinga ina ono oi. Ono le atua. E ina ua sa o nga e o la inga le whina ngalo le atua. Se longa e o la inga le whina ngalo le atua. Ve aku lau la mepa ua pe. Wa le ola la mepa.
Ale fa me ku ilunga, ku ilunga fa sulu ku le siu so lale yo au tafa. Malama ko inga ia mai lo ifo me ngai ki sa wai. Amen. Haleluya. Meleke wa ifia ki sa wikiri ko fenga lo sa. Amen. Wa ilis tanga ma ko ikuan ayalu fenga lo sa. Amen. Ai ta ua i o lo iloa e makau i le atua. Ia e iloa le atua lenga. Va kua mea ngai te oi. Ana, ta ua ia. Haleluia. Ke va pe o lue mai e isi vaanga. No inga e ke koe lue mai lo la wala kulo ilalo. Haleluia. Ai son. E o fkau ia mal leilo se mele o leilo ai. Haleluia. Ia le atua ia vanona te tapena mo i tātou. Saunia mo i tātou. O le tapenanga mo i tātou langa o tātou o tangata whātari tali. Haleluia. O tātou o tangata muli. Haleluia. O inga o lo whata mala la lai o ngai le kaungu o ile melea. A lau a mai lea vanoa. Uka kala mai lea vanoa ia tātou. E whakamala ngai o lainga. Ia whaasolongo vai aku ngau e ngofo mai whafu o ele koe ngofo mai. Amen. Haleluia. Tā ua i o le tātou i loa. O le upua le atua i ta pena i tātou. Kau ke i loa i le fina ngalo o le atua i tātou. E feta lai mai a te i tātou. Aia, ka kou just do it. Ta lai mea le atua. Whakingo mawhai. Langa e o le kaimi muri whai mai. E au auna lele ia ma le whamaoni. Uru whale mai. Uru whale mai. E sero ka fia whaalongo aku ngā leo. Tā ua i o le leo ngā pia e whaalongo aku ti ai. E a whainga e le whamaongi ngā ola inga. Ie ke ingu fo ia i ngā iau mea ngā whai. Amene. Tā ua leo le upo le atua. Langa lewa mai. Ngā saore ko o lima. Aore ko lesko o lima. Ngā le i o. Aisea. Ngā kuri whafu. Whata mala. O le lua mafutanga va lata ma le atua. O ukuli vai i le atua. That's your relationship with God. O le mea ngai lenga ola lau la mepa. Mea ngai lenga emo mai oi. Amen. Hallelujah. Ia langa emo mai au sain o le atua. Hea ruese lo le atua ma oi. Hea pe lo tātou si tulau. Amen. Ka ua i o le tātou i loa. O le fina ngalo o le atua. O le labea ino i tātou, o le tapena ino i tātou, o le whaau le ino i tātou, o le teu ino i tātou, langa i keu mai ai le atua. Lea, le kaupou. Haleluia. I keu mai ai le atua. Au i ke wha moe keu mai oi roko urua. Haleluia. Keu mai ai oi le atua. O lau a whaasanga i le atua. Ai alofa mai roko urua ia oi. Amele. Tā ua i o le meanga, ke whaasanga oi le atua. Aia, e wa kua e o mai a me ia oi. Amele. E sa o vese. Amen. Sanga oi le atua. Ia nga sa ngia le atua la vaenga ngai oi fo ia oi. Sanga i le atua, fa fia oi le atua. Kango oi fa fia le atua. Amen. Sa ngia le atua. O me le mo ka ko. Amen. Hallelujah. You fa le. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Ela fai pure suru lua le la o ke ranga o vai ko o seki mai. Hallelujah. Ma ia oli le fa moe. Ia ono sa i le pupuanga. Ia fina le talo. Oli le fa moe. O lo le alo i pupuanga. Ele fai mai ke alo ai. A fai mai on sai puapuanga. Mai lo le male lasi le kalta noa tua ia oi. O kuli vai le atua. Finau le talo. Nga umia le nga ola la mepa. Amene finau le talo. Nga umia le nga e faia mele le manguia ai le loto le tangata. Hallelujah. E ke fa manguia ko i le siloto. Amene langa o le menga nga linga kena tātou e le atua. Hallelujah. Saungia o mo whawhita uri o lista ngata ma. Me mana o lista ngata. I ta pena ina tātou e le atua. Inga ia kali aku manga onga lali.
Haleluia, saunia I tātou. Haleluia. On sai ai. On sai. Ngol tangata on sai ya. Ngake maua me le manguia longa o langa. Ai ke le on sai lo. Ia ke ia le o e fa maua ku ma Yesu. Ia se fo me. Fa sanga mai te oi. Ale tāua le o le upo le atua ia I tātou le nei tai au. O le tapena ina o oe, wha mautu ina lo loto ia te ia ei loa. Ale ai le atua ia ke oe. We are nothing. Tātou o le ai, te ale ai le atua. Wa lofang ia kako, onga oe, onga o le atua. Ua iau ke whaiala ua ukala, o le makua I whaikai au tangata ia hao. A lela u kala ngo sa o ke o le mako o le whaikai o langa foi o le mako I o kau kala kiki. Amen. Ke kau kala kiki fo ngale I se ke fo ia. Me ala nga lenga whaikai mako ngu ia. Ai fa whaikai le atua. Ua. O ka penga kau kala kiki le fa ku ku ko ruma. Ia vi ia Yesu. Ya. E po wala ia nga. Haleluia. Taua ia. Ka ua ka ko malama I fina ngalo le atua ia I tātou o longa lofa ngai ai tātou. O longa lofa mai ai tātou. Leo. Mo ke ia wo fa pengia ku ia ke I lo ke I mafauinga. Te tua ku yo ko luma. Ha o mea e fai le atua. O ngai a e fa maongi le atua. O a mea mai le atua e fa savali ai. Fa o sai ai. Follow ai kong. Follow al nga follow I fafo. O ma follow kong follow I fafo. Pe a fai hale tāua le ngai. Follow ai halu ai atises. Amen. Muli ya Yesu. Fai le fina ngalo Yesu. Langa le keu mai ka ko e Yesu. Fa saungi mai e Yesu ka po. Amen. Hale tau po e fa tali ya Yesu. Le ka penga mai. Inga ia sau Yesu. Wa kasi le ai nga sa ka po. Tasi ngai le ai nga sa kau pou. Ia ku fa ko le fia I o tangata o mai ko ngu ia ngofo. Na ngai vai aku ele fa sengo le siles. Ele fa sia le siles. Ele kusi lima o le siles. Ha ka penga ta to ele tua. E ke le kusi fa pe o mo mai o mun mai. Haleluia. E ke ia o nga e mo lo va ko mo mai le va nga lang mun. Pe a fai e ke fa penga. Amen. Hale tāua leo le fina ngalo le atua. Ka penga. Ka penga oe. Ta penga au. Langa o le tau te whaatali ia te ia. Saunia o tātou loto. Haleluia. Mō lona fina ngalo. Ia ua lava ngā upu. Haleluia. O kuia. Tunga le whawhia ngai ngai. Pa umako kako. E suafo Yesu. Amen. Le to la unga o le la unga le sua fortama le alo mele ka paia e lua ta penanga o le ta penanga le tua se lau pasene ai le la pata ita to le fionga le tua i le ta penanga le tangata le ta tu te ba ai le fata oto le mai se fulu me tusa ona pona le malo le tua e se furu e popoto la le sito lima ai va le sito lima ia ona tau fai ta ngulu umala ia wa le fai mai wa tau fai tuli moe umale te me fa tali le matai ai o le fa longo le tai ao e fa ta ua ia ta tou le fionga le tu folflaina mo ta tou ale ai le tua e le o ta tou le unga ale ai le tua e le sua ua I tātou. O le tāpenanga le tua, e se lau pasene. Na au mai Yesu lo nalo, mo I tātou, wata lia I tātou Yesu o tātou la, o tangata walavea ina. O le manuia o le tangata walavea ina, fa mai e whaatalitali, male on sai. Praise the Lord.
God always 100%. O tāua o le nei ai tau mawhai. O tātou tau me vele o tangata tau mawhai. Tātou te manao mia la le atua pe o le afionga le atua. Amen. O tātou wala vea ina. Ina ua tātou talia Yesu. Wala vea ina I tātou. Ai o le whaawa wino I tātou le ola I whaavavaufa mai tātou te ola ina I lalo nei. Tātou te manao mia le atua Yasa uma. Praise the Lord. Manuia whaila o loto whai tau watu le afionga le atua. O le talai I tau pou e toa se furu. Amen. Sa iai al wha moe moe o umai le unga. Ia, au le tala. Whai mai ua aisi le si vaenga. I le unga. E le o tātou lao sa whanau e aisi. O tātou o le whanau o tāpena ina e le atua. We need to be prayer ourselves. Amen. Tātou te amene uma le nei tai au. Tātou te mo mia le atua. E whaasau nia ai tātou. Prepare us. Tātou te pepese le nei tai au ma tātou whai atu Yesu. Ia whaasau. Whaasau ni aso uma. Ma taimi uma. Ma na ia ngā le atua e soani mo tātou. Tātou tūlai. Ia. O le fionga le nao le atua I mo tātou le nei tai au. Ia ma tātou tūlai, ia ma tātou whaafitai le tāpena ino I tātou e le atua. Ua tātou whaola ina pe ona sau no le fionga le atua le nei tai au. E le I whaapei se whaife au. Ai ua whai ma whaife au ona ua tapena I le atua. To be a sanctuary. Tua whaila nei tai au ma tātou whaafitai le atua. Ma tātou wala au atu. Soa ni mai. Tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Sing it again. Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Sing it again. Tātou te talo whaatasi le nei tai au. Tango a tātou tangata ia matua atu ia I le tua. Whai atu le tai au. Sau ni a u te uma. Yes. Oh, mas. pure and holy, tried and true, and with thanksgiving, I'll be a living sanctuary.
te langona am tato te langona feta la yo le fio ma le tu. Si atu lo lima mai fa atu le tu samdi out. Samdi out. Pure and holy, tried and true, and with thanksgiving, I'll be a Yes. Sing it. Datu, bepeste atu. Ai langona le taiao. Emra bia foi te talo. Le tua so swami. Tape na ino I taua. Tua tu lava noa. Bia te talo. We pray for you. Pure and holy, tried and true, and with thanksgiving, I'll be a Yes. Ai tu wal mella te fa fataya o ile tua. Amen. Olo nga lua ile nga o le tua le nei chaiao. Ko masikiti kono kasha. Yes. Praise your name, Jesus. Yeah. Bless you. Kosho. Hallelujah. Bless you. Lord, prepare me. Thank you, Jesus. To be a sanctuary, pure and holy. Ai te mo nei wa ye solo le tapo inga. Au e langona le taia e fitu ina tu lo wola ile tua. Wa umo na tapena ina ile tua le vandoa mo o e ala ya Yesu. La vandoa ne taia o te sau te fa pe atu ya Yesu lo wola le nei. Ile te pena ina umo le manuia wa e sauria. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, church, let's pray. Tatalo, everyone in the house, pray. Koshotoria makoshoto matsat. Lord, prepare us. Koshoto, prepare me to be a sanctuary. Try
tātou whi atu, tātou whamanu atu le suafa Yesu. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be Yes. praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you Let's give him all the glory that he deserves. Give all the glory to his name. All the glory. We give you We worship you, our Lord. everyone. Tātou walau, tātou oe, le viinga, le mamalu, malamara. We Give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yes! Patu tātou pati le tua. Amen. Amen. Glory, glory, glory. Yes! Whaafitai lo te pena ina I mātou I la upu. E te whinga ngalo e mātou te ola ina. Ma mātou savavali ai. E le ia mātou maua le wha moe moe o lau mālo. Wa e tu ina mai au te ngata le leite ai. Whaafitai lau upu. Tai lau wha mālo longa le leite ai au. Ia o atu lau whanau. Lau nuu le leite ai au malamanuia oe lo mātou te maa. Mātou te whaafoi atu le vi inga ia te oe ma le whaafitai. Whaafitai alofa. Whaafitai anga le lei. Mātou te o malo anga le lei aso. Tātou ma oe I mea umai manuia ai. Me mātou te talo ia te oe Yesu lo mātou wali I mo lo mātou whaola. Tātou alalanga whaatasi. Amen. Praise the Lord. Tātou alala mai lalo whaafitai. Lele, tuina atu le whilotus. Mo tātou wholfulanga le Yesu.
down, shake it together and running over again, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, press down, shake together and running over again, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will